Nase kenyoro kemeroka egotoka imenya ribari masaba ime kaunti ya Kisii abwase amate ya Robinson Nyamori amona Agnes Nyamori eumatete kubwatekana nogokwa kw'omwana Blessings Kerubo bw'emitinyi 53 chinga kiarenge konyorobo gweni ase nyagitari ya Moi teaching and referral area Eldoret maiga yokobo murwaire ase geke getambe 53 chinga kiarenge konyorobo gweni ase nyagitari ya Moi teaching and referral area Eldoret maiga yokobo murwaire ase geke getambe level 6 kara twamuira omwana oyo agatwara omuchando ase enda yaye niga abimbete amaguru nenda bagatema kumushughulikira general level 6 mbanyara bakamurifa ochimoye rifaro Eldoret bono ekere nyuma bataramuira maate ntwabwata oboremeri bwa chibesa chiatakeire 18,000 chia mafuta ambulance yebeko bono ntwanyora omwana akagendera kobera gitanda tonyore chibesa echi chibeko ambulance bono ekene pi akora nende nyasaye nabakunete mali bali gushugulikira omwana bakabeka omwana ambulance bakamuira maate omwana oyo achikororwa omuchando oye obokong'u oboko mubimbi enda inkieke omwana agaika moyo Eldoret maate bakamuikia ororo bagatema kumushugulikira bakanyora omuchando rende oyo ore senda yaye kubwatekana nebirenge binene by'obotaka nigo basinyirwe koroberia okwenigwa kwa Nyagusira korengana ni amateye nigo Nyagusira asirete obogima chiwiki 3 chiaitire na niga egurube yokurusia omubere oyo ase enkendu yababerere ndito bono omwana oyo okorire chiwiki 2 igabu mocheri Eldoret epiri yachire 1200 abantu baminto muna morocho mochi oyo kende nkeyo baiga ukugania kwabo gwokubika gusangiriria ase kenyoro gosimba nyoro bokonyi igo kwabairete gusangira shilingi 1,20 chioka ase chiria 1,200 chiganeirie erio kubabwatokera omubiro Nyagusira abache koyoenia nonye nabo omukiobo bokumwikira omugavana bwe kaunti ya Kisii omosike Paul Simbarati erio kumuboria gosona na gatina koramboroko boko nigo ruete bosa sekeria batebire buna nigo batarete goika service yaye korende tibamonyora Simbarati ntwatema kumurige gavana lakini ntwamuikira komonyora atokonye ibamite tokonye twasani nigo bono babekiro kuboria gocha sabarai ao bagesiasa gati yabo mubunge bw'echinsemo cha Nyaribari Masabo mosike Daniel Manduku gati yabarai banda bange bagesiasa kubakonya erio gukora obokong'u obwo asekeria baoboerere buna mubiro Nyagusira nigo rachi gusareka onye tokoenigwa asobwango ritore chibesa chikuborigwa ne 200 chiatosinyire ntobwatia bone nkoborio obokonyi korwa aso mu minister werie okuruku Manduku aso mwebi na baria barai bonsi batokonye na gavana asoima atokonye n'abantu ba Kenya nkima batokonye kiara tutanyoti obokonyi mwana oitakorwa ritore chibesa echio njiyinka andonsi oyo oraga nigo toikera enamba yesimu igere 011 43 198 okorere 52 Jacqueline Onyego elieta ligocha ginko reporteria egetaseni gia Voice of Victory koroiga ase kenyoro kemeroka igotoka imebunge Nyaribari Masaba ime kaunti ya Kisii inche nigo nkoro kwa Eric Maube.